Silla azul de Fer. Empiezan por F. Establecimiento donde se preparan y se venden medicamentos. Farmacia. Expresión o escrito con que se manifiesta a alguien satisfacción por un suceso favorable a esa persona. Felicitación. Nota de música cuyo valor es la mitad de la semicorchea. Fusa. Embrión de los mamíferos desde que se implanta en el útero hasta el momento del parto. Feto. Cada uno de los privilegios y exenciones que se conceden a una región, ciudad o persona. Fuero. Quebradizo y que con facilidad se hace pedazos. Frágil. Muñeco grotesco, frecuentemente movido por medio de hilos. Fantoche. Fractura de la corteza terrestre acompañada de deslizamiento de uno de los bordes. Falla. Silla azul de Sandra. Empiezan por D. En las religiones monoteístas, Ser Supremo, Creador del Universo. Dios. Tostar ligeramente un alimento. Dorar. Rama de la política que se ocupa del estudio de las relaciones internacionales. Diplomacia. Deponer a alguien de su cargo, prescindir de sus servicios. Despedir. Resistencia que opone un mineral a ser rayado por otro. Dureza. Rama de la política que se ocupa del estudio de las relaciones internacionales. Diplomacia. Obra literaria escrita para ser representada. Drama. Joven de familia noble que aún no ha sido armado caballero. Doncella. Expulsar a alguien de un país o territorio por mandato gubernamental o decisión judicial. Desterrar.
Clásico de Orestes. Empieza por A, estudiar o examinar algo separando o considerando por separado sus partes. Analizar. Empieza por B, música discotequera de ritmo repetitivo y machacón compuesta con sintetizador. Bacalao. Empieza por C, número que es igual leído de izquierda a derecha que de derecha a izquierda. Capicúa. Empieza por D, cada una de las oficinas establecidas en distintos sitios por una empresa comercial. Delegación. Empieza por E, fantasma o figura irreal, normalmente terrorífica, que alguien ve o imagina como si fuera real. Espectro. Empieza por F, en anatomía, perone. Fíbula. Empieza por G, que tiene naturaleza o espectro de gelatina. Gelatinoso. Empieza por H, en animales, tanto vertebrados como invertebrados, sueño invernal. Hibernación. Empieza por I, exención de culpa en un delito o en una mala acción. Inocencia. Empieza por J, planta de la India cuyo rizoma es muy aromático y se emplea en farmacia y como especia. Jengibre. Empieza por L, voz inglesa que designa los pantalones de tejido fino y elástico que se ajustan al cuerpo. Leggings. Empieza por M, salida o peregrinación que hacen los religiosos de un pueblo a otras naciones predicando el Evangelio. Misión. Empieza por N, huerto que se forma en los arenales inmediatos a las playas. Navazo. Contiene la ñ, recipiente circular de barro, metal o plástico generalmente más ancho por la boca que por la base. Barreño. Empieza por O, bola que se forma devanando hilo de lino, algodón, seda o lana. Ovillo. Empieza por P, título de la película de 1969 dirigida por George Schaeffer y protagonizada por George Pepper y Jan Sever. Pendulum. Contiene la Q, desigualdad en el corte del pelo. Trasquilón. Empieza por R, explicación en que se detalla el modo de preparar un plato de cocina y los ingredientes necesarios para ello. Receta. Empieza por S, cantidad pequeña de una bebida. Sorbo. Empieza por T, arrojar o lanzar en dirección determinada. Tirar. Empieza por U, conjunto de hilos que se colocan en el telar paralelamente unos a otros para formar una tela. Urdimbre. Empieza por V, apellido del economista autor del libro Teoría de la clase ociosa. Veblen, Thorstein. Contiene la X, vivienda de un edificio constituida por dos pisos superpuestos y unidos por una escalera interior. Dúplex. Contiene la Y, alumno no matriculado que tiene permiso para asistir a clase. Oyente. Empieza por Z, tercera persona del singular del pretérito imperfecto de subjuntivo del verbo zapatear. Zapateara. Rosco de Fer. Empieza por A, máquina que imita la figura y los movimientos de un ser animado. Androide. Empieza por B, papeleta o billete que da derecho a participar en una rifa o sorteo. Boleto. Empieza por C, carne salada y seca al aire, al sol o al humo. Cecina. Empieza por D, unidad de medida que expresa el grado de defecto de un ojo. Dioptría. Empieza por E, estaca fijada en el borde de una embarcación para atar a ella el remo. Escálamo. Empieza por F, sumamente atractivo. Fascinante. Empieza por G, médico especialista en el aparato reproductor femenino. Ginecólogo. Empieza por H, ejercer un maleficio sobre alguien por medio de prácticas mágicas. Hechizar. Empieza por I, hormona que segrega el páncreas y que regula la glucosa de la sangre. Insulina. Empieza por J, vaso, generalmente de porcelana artísticamente labrado, para adornar consolas y chimeneas. Jarrón. Empieza por L, premiar o galardonar a alguien. Laurear. Empieza por M, título de la obra de teatro con la que los hermanos Pablo y Daniel Remón ganaron el premio Lope de Vega en 2014. Muladar.
Empieza por N, unidad de fuerza del Sistema Internacional de símbolo N. Newton. Contiene la ñ, teatro representado por medio de títeres que se manejan introduciendo una mano su interior. Guiñol. Empieza por O, voz inglesa que designa la competición de tenis o de golf en la que pueden participar a la vez profesionales y aficionados. Open. Empieza por P, clases de palabras cuyos elementos hacen las veces del sustantivo del sintagma nominal, como ellos y tú. Pronombre. Contiene la Q, en ajedrez movimiento defensivo en que el rey y la torre del mismo bando cambian simultáneamente de posición. Enroque. Empieza por R, ordenar y relacionar ideas para llegar a una conclusión. Razonar. Empieza por S, prenda de ropa interior femenina para ceñir el pecho y darle forma. Sujetador, o sostén. Empieza por T, apellido del arqueólogo que fue el primero en dividir la prehistoria en edad de piedra, de bronce y de hierro. Thomsen, Christian. Empieza por U, primera persona del plural del condicional simple de indicativo del verbo utilizar. Utilizaríamos. Empieza por V, instrumento o aparato con aspas giratorias que impulsa o remueve el aire. Ventilador. Contiene la X, que oxida o sirve para oxidar. Oxidante. Contiene la Y, mamífero carnívoro de Norteamérica semejante al lobo pero más pequeño y de pelaje gris amarillento. Coyote. Empieza por Z, frotar el platero una filigrana con una pizarra para quitar las asperezas. Zuñir.